Zan rokká goijjé dé, Ataulla zan rokká goijjé dé. Tuáñra kes yián kiyólla lagaiyó? Tuáñrattú eddin Allaye dóribo, yíanor zuab di no faribá. Ataullaré dóri Bormar mazé búsal giyé dé deikkó né? Ataulla Allar loi dildar goríyaré zuddót lame dé, Allar loi hotá hoói zuddót lame dé. 12 bosór óiye, 800 bosór zuddó goijjé kafer loi. Ete góille dé 12 bosór óiye. Manúic kontról goijjé 2 bosór. Larái goijjé 800 bosór. Mog militeri loi, militeri lain gorí, Mogoré boduk toduk di ARSA hótom goríbolla di giyói dé. Nafaikka koum iíne ARSA hótom gorí faribó? Eé? Musolman ezzon, musolmanottú kolma asé, kaferottú kolma nái. 313 zon sáhaba loiyaré 3 lak kafer loi zuddó goijjíl huzure. Mone rakíyo, huzuror ummot iín. Tuáñra ke ze ke sázaiyó, Zerupáingot Bormar ekkulé maitto gílle, ó Bangladec, ó zonogon mato dé, tuáñra beggúne mato. Zerupáingot maitto gílle héçe Bormar hodún kaferor fuain asé dé, ar usur fuain, híine etaráre thiañ di maitto nílle Zerupáingot. Tuáñra Ataullaré ziyán kes diyó, híyanor hotá hoiddíya. Dhaktor Nurul Salam, Okar Uddin, bái Feza Uddin uggúa asé. Okar Uddin eddur bura no accíl manúic. Bái bicí bura, ete Mog bagir loi hotá hoó, Mog loi hotá hoó, tar maáre Moge zonom diyé. Nurul Salam, mootot eddók, kulot eddók, hoiyar nái, sudir zutukot dage rakór. Dhaktor Inus, tuáñra zin zin ham gorábor, tuáñrare ek din noóile ek din dahá óibo. Holizar saba saba háiyum sudanir fuain tuáñrare añára kale. Tuáñra keéngorí eçé kemmor mazé manúic maror, ARSAr bála hári no faro. Mog bagir gáñthi loi buli hoiyó uggúa mailla. Fuain loi zai loi zai maar bukottí, fuain beçir bukottí siñor goilla. Uçé zaiyóre sáde mon háli cíl háli zaiyóre uggúa mailla. Héçe hodún siñor goilla. Zerupáingot hodún siñor goilla. Hé? Tuáñrare háiwane sudi zonom diyé né? Hé? Háiwan uddú de ezzonore ezzone basailo. Kiyólla aijjó Mog bagir loi aré gom kuwal ódde, Mog loi gom kuwal ódde, héça sudir fuain dec yían. Onsáin óra de ar duruzo goré dil de. Japan beci de zuddó gorí Onsáin óra de ar duruzo goré dil de dec yían. Indiyar mazé aiyóre Onsáin óre mataiyé. Tottí ki asé? Mottí uggúa musolman asé de. Musolman beci de engoi ar duruzo goré dil de. Héça sudir fuain Mogor, Mog loiyaré kiyólla boni aré añárattú zaa forer. Borma sorkar loi kiyólla boni añárattú zaa forer. Hé? E sudanir fuain. Zar decót de zaibo de, zar dec tel óibo de. Ar zonor tolla gorí kiyólla zaa forer? Ar zonor tolla gorí zai. Añára iín gorí, iín gorí, musolmanottú hórat tulta na, héça sudir fuain. Musolmanottú hórat tulta. Hórat tulte, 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 ezzon London gila, ezzon Amerika gila, ezzon tommare sudibolla gila, héça sudir fuain. Bangladecor mazé manúic kiyólla mara bodde? Hé? Bangladecot kiyólla manúic mara bodde, ruzar mazé to manúic maror. Israile na uçé Folostinor mazé ruzar manúic maijjé. Tuáñra yó Israil boinno de na, héça sudir fuain. Hóbordar. Hóbordar. Tuáñra zodi Mog bagi loi cíyar ó, militeri loi cíyar ó, tuáñrare asmani gozob di Allaye mari felibo, Allar kosom gorí hoódde. Tuáñrattú kensar biyaram, héça sudir fuain. Yá musolmanor adde Bormar zaga, Mog Sri Lankattú, Bangladecottú, uikkattú, ikkattú zai Mog óiye de eçé, Mog no accíle dun. Musolmane kurban gorónne sai tai to Mog zulalla. Hóbordar, Mog loiyaré gom noóiba, héça sudir fuain. Mog loiyaré gom noóiba, Borma loi gom noóiba. Sudanir fuain. Mog loi, Mog loi, aré gom ói, Bormar loi gom ói, decót zaite héñça sudir fuain. Abaró sañda di dita foittó, abaró simit dan diya foittó. Hé? Musolmanor dec musolmane loibo de. E Bangladecor mazé zedún boido kol ókkol asó, héñça sudir fuain beggún golo goi. Ataullah táite duibar maitto de. Yá fottí din fañs bar marer. Tuáñra golo goi na? Tuáñra otaran dudukkor feruwanor hotá kella manor. Daktor Nur feruwan, Nurul Salam feruwan. Okar Uddinor bái Feza Uddin feruwan, Ayub feruwan. Feruwanor hotá no dóijjo, hálar fua hálain. Boduk asé golo goi, moduk asé golo goi. Ataullar eçé kessú gorí no faribó. Bagor fua. Ataullare zodi kessú goré, óile Bangladec Allar gozob diyóre dóngco gorí felaibó. 8 bosór Borma sorkare mari no fare de. Allar ordar asé tattí. Muhammod Hanifa asé héçe, Hanifa Tongi. Muhammod Hanifar cókti loi Allar ottú golai diyé de héçe. Bangladece kessú gorí no faribó. Bangladece goillé Bangladecor mazé, Turkir mazé zendilla busal óil, Bormar mazé zendilla busal óiye, busal di dhafai felibo Bangladec yián. Zeru báingot maijjé hoó de Borma, Bangladecor fulic, procacon, leb, zeru báingot kella giyé? Zeru báingot mazé sáde Arusulle gom óiyaré, zeru báingot kella giyé, etolla maijjé de. Hono etare maijjé de no. Zeru báingot mazé oin dórai diyé, otará gas óille de. Otará gas óille de. Gelle cúkkurbar kengóri Bangladecor fulice Bormar fulicore saman dór. Héçe yóde kutta mare maijjé 20, 50 zon, 80 zon. Mone raikkó, duniyai eddin aibó, hácoror din aibó, mone raikkó. Hotá céc goillám, assalamu alaikum.